Durante tinan 2024, Prokuradoria Jerál Repúblika finaliza de'it kazu ho pursentu 25. Prokuradór Jerál Repúblika Alfonso Lopes, kinta ne'e, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi aprezenta relatóriu servisu tinan 2024, molok mandatu remata, hanesan haktuir iha Konstituisaun RDTL, artigu 132, Prokuradór Jerál Repúblika iha obrigatóriu presta informasaun anuál ba Prezidente Repúblika no Parlamentu Nasionál. Alfonso Lopes hateten servisu Prokuradór Jerál Repúblika iha tinan 2024 finaliza de'it kazu ho pursentu 25, kompara di'ak liu ho tinan antes, tanba númeru majistradu sira menus liu juís sira. Relatóriu ida-ne'e mós além sintetiza ne'e, katak durante anu 2024, iha tinan 2024, ita relata mai anu 2025, iha enserradu kazu be ita remata, ne'e prokura halo remata, iha, ne'e mellora di'ak liután, 25%. Ne'e dehan katak kompara ho 2023, 2024, 2023, i 2024, di'ak liu. Mezmu ita rekoñese katak insufisiénsia ita-nia prokuradór sira, majistradu, ne'ebé presiza ne'e, presiza ba oin aumentu númerus ne'e de majistradu. Tanba ita-nia númeru majistradu ne'e uitoan liu kompara ho ita-nia juís sira. Iha munisípiu, ita-nia prokuradór sira na'in-tolu, juís na'in-lima. Entaun, ida-ne'e, kuandu ita halo julgamentu, entaun, vítimas, suspeitu, sasin sira tenke hein ne'e. I balu to'o kalan. Kona-ba mandatu Prokuradór Jerál Repúblika ne'ebé remata ona fulan ne'e, Alfonso hateten sei kontinua asume kargu to'o figura foun simu pose. PJR nia mandatu ne'e ke termina. Ne'e foin períodu ne'e, lei hatete dehan bele estende. Estende tinan haat fali. Jadi, renovável uma vez. Mas ne'e lei mak hatete, mas ne'e PJR nunka, ne'e la'ós kompeténsia ne'e. Kompeténsia ita-nia prezidente, ita-nia ouvidu ita-nia governu, rona mós konsellu. Ne'e tama ne'e. Entaun, ida-ne'e, 29, ita, ida-ne'e mas até novu ne'e, novu prokuradór jerál, nia bele la'o. Ya, nia artigu 26, no, nia artigu 26 ne'e. Sin, ne'e remata oin, mas bele basta remata oin. Só ke até hein ne'e. Ya, be, ya, estatutu artigu 26 ne'e. Hein to'o novu pose ne'e. Novu nomeia, novu pose. Husi ita-nia prezidente. Kuandu pose ona, a partir PJR bele sai ona. Tuir informasaun ne'ebé mak iha, tersa ohin ne'e, Prezidente Repúblika atu fó pose ba Prezidente Tribunál Rekursu foun no Prokuradór Jerál Repúblika foun. Maibé ajenda ne'ebé fó sai husi Gabinete Média Prezidénsia Repúblika ohin, Prezidente Repúblika fó pose de'it ba Prezidente Tribunál Rekursu foun, mak Juís Afonso Carmona, enkuantu pose ba Prokuradór Jerál Repúblika foun sei adia. Agostinho da Costa, GMN.